Так. 3-тен 4-ке кетип атыр. 3-тен 4-ке кетип атыр да, я. Бағасы 1 100 дейді. Milyon 100 dedi. Kokuruktan kayaktan görsek. Kokuruk diyordu. Nömer. Sen bana kısma. Koka kayacaktı ki bu? Tülkuvas. Nömer ayıt koyun. 705. 805. 894 894 85 79 85 79 атыңыз кім? Атым Улан. Улан деген кісіге хабарласу болады. Болып тұрасың ба? Қызыққандар болса, жаңа нөмірге хабарласуға болады. Жақсы ат екен. Жуан екен. Бойы 1.55 па, сондай. Так, бағасы 1 миллион дей. Жасы неште? 5-те. 5-те. 6-ға толады ма? 6-ға толады. Биыл, ә? Бұл нөміріңізді айтып қойдың болғанда? Айттым ғой жаңағы алдыңға. Айтып отырсың, бұл бөлек 8705. 8705. 894. 894. 85 79. 85 79. Олан дейсіз атыңыз, ә? Түлкібас. Түлкібастан екен. Осы үш атта Түлкібастан екен. Қызыққандар хабарласуға болады. Әне. Арғысы неше жаста? Так, нос. Так, нос. Миллион. Миллион 600. Жет жасар ма? Жет жасар екен. Так. Миллион 600 дейді бұны. Қызыққандар болса, жаңағы нөмірге хабарласуға болады міне. Бой биік екен. Көкіректер алды. Қызыққандар жаңа нөмірлерге хабарласып бәрін білуге болады. Енді көрінді. Жасы 4-те ма? Қай жақтың аты бұл? Түлкібастан. Бағасы қанша? 900. Нөмірін айтып қой. 847 496 2510. Атың кім? Абзал деген жігітке хабарласуға болады. Қызыққандар жаңа нөмірлерге хабарласып бәрі данныйларын біле беріңіздер. Жасы неште көке? Бергенші. Жасы неште? 5 жасар. 5 жасар? Бағасы? Бағасы? Бағасы 1 700. Бойы қанша бойы? Бойы әлде келді. Сәл арық. Түспей қалады ғой? Жоқ, телефонға түспей қалады ғой. Нөмір, телефон нөмір кімде? Айт нөміріңді. 877 351 96 38. Аты кім? Асылбек деген жігітке хабарласу болады. Так, бойы білмейміз, бірде 60 па? 60. Бірде 60-тан асық екен. Қызыққандар болса жаңағы жігітке хабарласу болады. Телефон нөміріне звондап хабарлас. Қай жақтікі бұл? Қарабұлақ? Қарабұлақтың өзінен екен. Бұлай жақсы екен, тұяқтары да жақсы екен. Жуан екен. Қызыққандар жаңа нөмірлерді звондап хабарласуға болады. Аттарын әдемі тұрсын ғой. Айғырлар, аттар, құнан дөнендер бар екен. Қанша досым бұл? 800. Жасы неште? 8-де? Нөмір айтасың ба? Айт. 877 457 4450 дейді. Досында неше жасар? 5 жасар. Так. Нөмір айт. 8775 223 26 76. Қарабұлақтық ма? Қарабұлақтық екен. Қызыққандар хабарласа болады. Артымызда жоқ. Мына екі баладасың. Қайсына? Мына бала. Қанша бұлар?
750 dost. Жасы неште? 5те. 5те. Кичирек экен э. Дос мына канча деп атсың? 1.800.000. Жасы неште? 4те. 4тен 5ке кетет да э. Кай жак кара булак? Номер айтпыш. 8775 553 20 08. Атың ким? Сыман. Ихмат. Ихмат деген жигитке кабылсы болот экен. Жуан экен мен. Тияқта. Качы издеп атың мен? 1.700.000 дедим мен. Садас деп мен. Неш жасар бу? 9 жасар. Айт номерыңды айт кой. 8. Көрүнбөй деген кой. 8 77 989 33 93. Кай жактыкы? Чапаев. Бул не шауып жүргөн атпа? Шауып жүргөн ат дейди. Кай булай булай козголуп куйчу. Кызыккандар жана номерге кабарласа болот экен. Бою 1.50 ма? Сондай. Так, 1.200.000 дейді. Ұзын дәуі екен. Е, 5-6 туған ба? Алтайдан? А, Алтайский екен. Жуан екен. Бағасы 1.200.000 дейді. А, сөйлерді, сөйлерді айналып. Жасы неште? Жасы неште? Жасы неште? Жасы төртте. Төртте. Көктемде 5ке шығады екен. Бағасы 1.5 деп отыр. Бойы қанша? 1.65. 1.65 екен бойы. Қай жақтыкі? Беловодтікі. Беловодтікі екен. Нөміріңізді айтып қойыңыз. 8707. 8707. 417. 417. 6263. 6263. Атыңыз кім? Қыдыралы. Қыдыралы деген жігітке хабарласа болады міне. Бой 1.65 дейді, бір мен ат тұяқтары әдемі сияқты ат. Жақсы ат сияқты. Қызыққандар, жа, нөмірге звондап, хабарласып, даныйын бәрін білсеңіздер болады. Айт чап. Болды. Неше жасар көке? 5 жасар е. 6 жасар. 6? Шауып жүр ма? Жоқ, партия жоғалады. Аяқ. Қанша болды құлын деп е? 780 сұрап атын. Неш туған? 780 сұрап атын дейді ғой. Қолымды биеген. Қара қара ғой мақсат. Шеттің өзі. Өт жүрмадан дейді. Қай жақ деді бұл, қай жақ дедің? Томский. Томский, Томскийлер. Шетті ме, қазы? Жабағы бар, жуан-жуандыр екен. Шекелері бар ма? Қазы шет. Так, бордағылар екен балтарашқа 460-тан дейді. Малаққа болмай ма?
Saudağla beresiz qoy kökü. Kim yegiz kim? Ana otur odim. Ana artın. Tamaysın ama. Ayda tutunmasın ana Nalar başka şey değil. 550'den deydi, saudası var deydi. 2 yaşlar bunlar ya. Paltara aşk 2 yaşlar beri var bu ya. Çoğun gönü be. Yaksa gene. Davay davay, hadi gel. Geri kökpedi, kurgaş mı beri? Arlas mı? Hayır hayır, nasıl? Seyimiz için. Dört yüz dedi. Tak, alt casarı gün, 750 volt'ta. Hayır. Juvan ekan. Agin. Mana mundan qo'yib. Bahosi 1,200,000 deydi. Bu 5 mingni ko'taradi. Yo'q, 1,200 mingni shoshadi. 500 so'rab. Tak, 345 dan deydi. O'zlarda. Nomer aytaymi? Boshqa bir nomerni aytasizmi? Bırakalım. Haydi. 702. 8702. 450. 450 aha. 30. Aha. 20. 20. Hatı kim? İlyar. İlyar degen jigitke xabarlasa bolar. Ana. Oflar qanchadan? 315. Так, ерге екен 220 дейді. Әне. Әдем екен. Саудасы бар екен. 220 деп тұр. Так, 220-дан дейді. Саудасы бар дейді. Осылар. Болды. Еркек па? Еркек. 270-тен дейді ғой. Саудасы бар екен. Россия екен, жабағылар екен. Әдем екен. Так, 240-тан дейді осыларды. Саудасы бар, айтылуы бар 840 деп отыр. Ерке келген. Па? 270-тен дейді. Екі ұрғашы бір еркек дейді. 270-тен дейді отылар. Саудасы бар екен. Так, 450-ден бөп тұтылар. Ұрғашы. Байталдар. Осы екеуі, ана үшеу, 450-ден бөп. Жақсы жуан. Çoğun çoğun eken. Barak.
Так, 340. Адемгу 20 болса. Мошти болда жуан жуан. Общийга 100ден төмөн бар мы? Жок. Эки бала козулуп алсак да. 340дан дейди. Бул кай жактыкы? Алтай го. Алтай ма? Алтайский экен. 340дан дейди. Берип калат экен анда. Жайлап саудагылап. Берип калат экен. Şiz kırktan deydi. Şiz besit ben boza birem deydi. Devlerin koy cürüdü. Kanca o vardır? Şiz kırktan deydi. Şiz kırktan mı? Altıra şu an ya gittin.